Ni, oh ya tu, lu kelek maleh duk dale rumoh lu 14 hari. Oh, doh, doh, lamo 14 hari mena. Oh, ke dio, ke dio, ke dio. Doh, mu tok tahu ko la ni nyakik Covid banyok ni. Ni poma tok sego tubuh 14 hari. Allah, tok nok kuro doh. Kamu wak no kok gi kelek maleh ni. Kok kelek maleh? Ni, oh ya tu, lu kelek maleh duk dale rumoh lu 14 hari. Oh, doh, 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 lamo 14 hari mena. Oh, ke dio, ke dio, ke dio. Doh, mu tok tahu ko la ni nyakik Covid banyok ni. Aku doh takuk aku, mu doh jakik. Oh, doh ado nyakik Covid pun. Oh, kerah beruk sungguh demo ni. Hei. Doh. Tok leh nyakik pek kaca mudoh. Amo, amo, amo. Oh, wah, duk rumoh 14 hari pertamo. 14 hari. Lamo lagi mak Aceh. Aku wak duk suruh kelek maleh. Duk, ano dak. เขาทำงานมาเลยก็มีหัวใจนะ หัวใจ bohong. Duh. Amo, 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 amo. Buke demo sajo kelek maleh. Oh, kelek bakok duk dale rumoh 14 hari. Wah, ini bena. Nok tengok kato deme ke dok. Keno apo tahu ni nani ya? Betul bena. Oh. Mu tok tahu apo Aceh. Weh, bomo ya. Tekeno nyakik Covid ni. Kito nok kecek ngan dio, keno duk jarek 2 met. Pasal lagi, kalu tok pedoh gapo, bagi kito nok tubek. Kalu tok pedoh gapo, duk dale rumoh. Nok tubek tak apo. Tapi keno duk jarek pado ore 2 met kalu kiro, bomo ya. Sebab kito tok liu mecik gapo. Oh. Tengok samo duk jauh nah ni. Oh, ado, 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 ado. Apo so nok gi sejek pulo ni? Weh, mai rumoh tak apo lah ni. Sebab la ni nyakik banyok. Yo ko nyakik, kito jange gi pak ore rama. Tulah yo doh, tok keno gi sejek. Apo lah ni mai rumoh tak apo. Oh, aku duk maleh tok eso gi sejek langsung. Aku nok gi sejek mau tok gi doh. Lah, mu tubek nok gi sejek lalu, pi ado nyakik ni. Doh takuk Tuhe lalu doh mu. Aku duk maleh tok gi. Kito mai rumoh apo doh itu. Ih, ore rumoh kito ni kerah beruk sungguh. Ya Allah, ya Rabbi. Oi, hati lu. Wak ini ya, demo gi ngan yo, demo gi sejek ngan yo. Gi sejek tak apo, tapi demo nok bagi bare dio tek. Demo gi ngan yo lah. Ha, okey. Demo nok gi sejek tak apo. Tapi demo jange lupo paka jadoh tadi denge paka mask. Karo maye tu. Gi sejek demo tek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas salah. La ilaha illallah. Oh, aku bunyi belak weh. Tok tadak weh. Oh. Pale kelek bo. Paka pale dulu. Takut. Tak mau gi doh. Raso nok duk di rumoh. Ha, tak apo Mak Kace. Tak apo, kito jong, tak keno gi sejik, tak keno gi tepak rama tekoh ni. Lah ni sekare ni rumoh kito ni belaku nyakik banyok deh. Demo tahu dok? Dok dekak doh. Bule Ramadan nok sapa doh. InsyaAllah deh. Kalu lah ni kito dok buah lagi, kito dok kerah peruk lagi deh, nyakik tak tahu kato jadi bekno deh. Kerano lah ni kito save dulu, save tubuh kito dulu. Deh. Kito wi rama tekoh bule Ramadan nok sapa. Kito nok pakak puok kito ni. Kalu tak dok pedoh gapo deh, buke kato lare nok gi sejik deh. Buleh gi sejik buke kato gano. Tapi tepak rama deh, kito buleh tebingak, buleh bingak deh. Mitok puok kito semuo deh, duk dale rumoh. Kalu tak dok pedoh ni jange duk luar. Sebab nyakik ni nyakik mudoh. Kito tak tahu tepi jadi. Deh, pakak tulung kito semuo lah. Deh, rumoh kito ni, tigo wilayah ni deh. InsyaAllah deh. Pese-pese kepado ore tuo rumoh tu hok tak main Facebook denga tak ติดตาม berito tu, atau tak dok pedoh, tak keno tubik luar rumoh. Ha, duk dale rumoh sajo yo. InsyaAllah, bule Ramadan ni kito akan berjupo.